Тӗнчен 24 ҫӗршывӗнчи чи пултаруллӑ 1300 яшпа хӗр йышне кӗме пултарнӑ. Ҫамрӑк профессионалсен WorldSkills Russia юхӑмӗн пиллӗкмӗш наци чемпионачӗн финалӗнче ултӑ чӑваш студенчӗ республика чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ. Пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗмпе тата вӗсен вӗрентекенӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Пирӗн ҫӗршыв ҫак юхӑмра 2012 ҫултанпа. Республика ачисем те хастар ҫамрӑксен ретне тӑрса хӑйсен ӑсталӑхӗпе часах палӑрнӑ. Кӑҫал, сӑмахран, вӗсем Краснодарта ҫу уйӑхӗнче иртнӗ финалтан ултӑ наградӑпа таврӑннӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ӑмӑртура малти вырӑнсене тухнӑ. Студентсем тапхӑр хыҫҫӑн тапхӑра еплерех парӑнтарнине, мӗнлерех йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине каласа кӑтартрӗҫ. Иван Тиманов Шупашкарти строительство техникумӗнче вӗренет. Вӑл кӑмака тӑвас ӗҫпе хутшӑннӑ ӑмӑртӑва. Техникумра пур енлӗн пулӑшса пыни, кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерни, хавхалантарни пӗрремӗш вырӑна тухма май пачӗ, тет ҫӗнтерӳҫӗ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн студенчӗ Полина Николаева ӑмӑртуран профессионаллӑ ӑсталӑхшӑн медальпе таврӑннӑ. Ҫӑкӑр пӗҫересси номинацире пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Финалра пирӗн 14 ҫын хутшӑннӑ. Модульсем йывӑр пулнӑ, унта ҫӑкӑр пӗҫермелле пулнӑ, плетеные изделисем, традиционные закускӑсем, слойкӑпа круассансем тата композици пуҫтармалла пулнӑ чустаран, ӑна ҫыпӑҫтармалла пулнӑ карамельпа. Ҫак вӑхӑтра чустана карамельпе ҫыпӑҫтарма питӗ йывӑр. Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗренекен Анастасия Иванова ӑмӑртура плитка хурас ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Ҫакӑ ытларах арҫын ӗҫӗ пулин те аптраса тӑман вӑл. Ҫирӗп те парӑнма шутламан каччӑсем хушшинче тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Ӑмӑртуран кондитер ӗҫӗнче палӑрса таврӑннӑ Евгений Краснов пуҫтарӑннисене финалта пӗҫернӗ канфета тутанса пӑхма сӗнчӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне ҫак ӗҫпех ҫыхӑнтарма шутлать вӑл. Пултаруллӑ ҫамрӑксене малашне те ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума сунчӗҫ пуҫтарӑннисем. Республика правительстви те, вӗренӳ заведенийӗсем те вӗсене пур енлӗн пулӑшма хатӗррине палӑртрӗҫ. Студентсене саламланипе пӗрлех Михаил Игнатьев апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗн лабораторийӗсенче пулса курчӗ. Кунта студентсем ҫӑлкуҫ шывӗ, хамӑр тӑрӑхра тата чикӗ леш енче туса илекен пахча ҫимӗҫпе юр-вар пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Малашне хӑйсен профессийӗпех ӗҫлес тӗллевлӗ пулас специалистсем. Вӗсем ӑсталӑхне республика, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче кӑтартса Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ тытса пыма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.